Mase bagi layu kami pai bagi mahon sida langban sesuai katwa hana sahi kuting pangtukon lai adu magi yek salai sinda salai yek taret maki kano sinda kono thadaraga ari ba magi thalai tha me am tamjaraga amai ba mai bi sing yauna pangtuktona koina masi loro matunda koina hariba laiba herang lerang singasi singda thadajagani aduga loinana andaki Irebak gamdam kanmada sawut hogang lawina thawai na ponthawal thaba makoi mafam dasu koina tikal kanjaduna asigi tungda sumba singse amhuna thokana ba haina among du thawul tingi mai kai digi jane se te mai sahi ko dingi leptana langban gi haisoi tam katpa haidana tawri bu thoramasi koina mamang ai digi hona thajanabi amakhakta koina langban haiba tha sina lakpa matam hida koigi ipa ipu sing asigi Hawai mirela sina saning thanging ba ko I haina takpirami aduna hari basing asi makogi mafam da yong na herang lerang ka